Эстониянь Тарту ошсо ютась Йовлань Олонь эрзянь содавикс морыцянть ды музыкантонть, Торама фольклоронь ансамблянь пурныцянть ледстнемга чокшне. Вастовомась пурназель Сятко эрзя-мокшонь культурань вейсэндявксос совицятнень арсемаст коряс. Коень коряс, чокшнесь ушодовсь раськень штатолсто кирвазтемасто ды Тюштя кезэрень моронть морамосто. Невтезель видеокучома Йовлань Олонь лемсэ этнокудосто. Инжетне, конатнень ютксольть эрзят, мокшот, удмурт, марить, эстононь, сето ды лия раськень ломанть, ёвтасть ламо лембе валт се шкадонть, конань вейсэ ютавтызь Владимир Ромашкинэнь марто. Наталья Абросимова чокшне арсицясь анокстась пурнавозтнень туртов мельстуиця невтема, конасонть пурназельть Йовлань Олонь марто се шкань фототне ды видеотне, зярдо сон ульнесь Эстониясо. Прядовсь ледстнемань чокшнесь моросо, конатнень весень туртов морызь Килейне ансамблясь ды Виталий ды Андрей Владимир Ромашкинэнь цёранзо. Анокстыцятнень валост коряс, Эстониясо истят чокшнетне кармить поладовомо седе товгак. Кочкурбуень Семилей велень социальной куншкакуросо ютась Эрзянь келень чи. Сонзэ анокстызь Валентина Кудашкина ды Маргарита Сеськина эрзянь келень ды литературань тонавтыцятне. Покш чисэнть ваныцятнень кенярдовтсь вастома Семилеень авань ансамблясь ды велень школань тонавтницятне. Гайги вайгель Ташто Мурзавелень содавикс ансамблясь морась эрзянь кезэрень морот. Теде башка сцена лангсо путозель Сиведезь жених Василий Разинэнь пьесазо. Александр Кудашкин Семилеень прявтось ёвтась седейшкавань сюконямонь валт покшчинь анокстыцятненень ды ютавтыцятненень. Ёвтась мель, тиринь кельсэ покшчитнень ютавтнемс седе сеедьстэ.